Kas sa oled kuulnud, et eestlaste rahvustoit on teine eestlane? Aga kas selline toituma on ikkagi keskkonnasõbrak? No ei ole. Samuti kannibalism pole muidugi üldse okei. Aga miks on liha söömisel nii suur ökoloogiline jalajälg? See, mida me sööme, mõjutab tegelikult väga palju keskkonda meie ümber. Ja seepärast oleks hea mõista, kuidas toidu tootmine on seotud keskkonnaprobleemidega. Samuti, kuidas valida selline toit, mis ei koorma keskkonda nii palju? Niisiis, selles videos tuleb juttu toiduahelast ja aineringest ning ökoloogilisest püramidist ja energiaringest. Tere! Mina olen Ott Maidre ja tere tulemast vaatama videoõpsi keskkonnateemaliste videode sarja. Toiduahel, aineringe, ökoloogiline püramiid ja energiaringe on kõik omavahel seotud mõisted. Hakkame neid siis sammult vaatama. Kõigepealt räägime toiduahelast. Erinevate organismide toitumisseosid kirjeldakse lihtsustatud toiduahela kaudu. Peaaegu iga toiduahel algab tootjaga ja lõpeb alati lagundajatega. Toiduahelas on tavaliselt kolm troofilist taset. Milleks on tootjad, tarbijad ja lagundajad? Sõna troofne tuleb kreeka keelest, mis tähendab toitmine toit. Sellised organismid, mis suudavad ise toota endale orgaanilised aineid, anorgaanilistest ainetest nimetakse tootjateks ehk autotroofideks. Auto tuleb kreeka keeles sõnast autos, mis tähendab ise ja troofne oli meil eelnevalt selgitatud. Ehk kokku tuleb ise tootja. Kes siis on need organismid, kes ei toitugi mitte kelleski, vaid toitud õhust ja armastusest? Muidugi me räägime taimedest. Te tõesti arvasite, et midagi targemat tuleb siit või? Taimed ja üldse fotosünteesivad organismid suudavad muuta anorgaanilised ained nagu vesi, süsihappegaas, mullas olevad toitained, päikeseenergia abil orgaanilisteks aineteks. Üheks orgaanilise aine näiteks on süsivesikud. Te olete kuulnud glükoosist. Glükoos on ka üks paljudes süsivesikutest. Mis on fotosünteesi juures kõige huvitavam, on see, et ta suudab muuta energia ühest liigist teise. Taimed muudavad valguse ehk päikeseenergia keemiliseks energiaks. See allub muidugi energiajäävusseadusele ehk energia ei teki ega ka, vaid muutub ühest liigist teise või kandub ühelt kehalt teisele. Tänu taimedele on muundatud päikeseenergia kätte saavutav ka teistele organisme, kes neid söövad ja saavad omistada keemilist energiat erinevate orgaaniliste ainete näol. Taimed moodustavad esimese troofilise taseme. Autotroofid on tihti erinevate ökosüsteemide aluseks. Ilma nendeta poleks meil ja erinevate organismide maltsa, mida süüa ja poleks üldse erinevad toiduahelaid. Järgmise troofilise taseme ehk teise troofilise taseme moodustavad mitmed erinevad tarbijad ja selle taseme sees eristakse tavaliselt kolm astet. Herbivoorid, omnivoorid ja karnivoorid. Eelnevalt mainisin energiajäätuse seadus, kus toiduahela vaatest on olnud just teine pool. Sama seadus kehtib ka toiduahelas. Kui tuleb jänku, kes sööb ära mingi maltsa, siis ta omistab taimedes olevaid keemilise ühendeid ja keemilise ühendete salvestud päikese energia, mis on muutunud keemiliseks energiaks. Sellised loomi, kes toituvad ainult taimedest, nimetakse taimetoidulisteks tarbijateks ehk herbivoorideks. Herbivoorid on teise troofilise taseme esmased ehk primaarsed tarbijad, teine tase esimene aste. Võtame järgmiseks, et jänku kappab aasa peal, jääb rebasele silma. Rebane nosib juhtumisi sel ajal mustikaid. Aga ta otsustab, et lisaks taimsele toidule tahab ka süüa loomse toitu ja pistab jänku nahka. Sellisel juhul nimetakse rebast segatoiduliseks tarbijaks ehk omnivooriks. Ja tema on juba teise astme ehk sekundaarne tarbija teises troofilises tasemes. Teine tase, teine aste. Aga nüüd ilmub võsast hunt. Ta oleks hea meelega ise selle jänku õhtusöögeks söönud. Aga ta ei ütle,
ei ka rebase lihale. Kuna hunt toitub peamiselt ainult loomsest toidust, siis teda nimetakse karnivooriks. Seega tema asub antud toiduahelisest teises troofilises tasemes kolmandal ehk viimasel astmel, teine tase kolmas aste. Ja seepärast nimetakse hunte ka tippkiskjateks. Samas on olemas ka kolmas troofiline tase ehk lagundajad. Te kõik olete kuulnud lauset, mullast oled sa võetud, mullaks pead sa ka saama. Selle eest vastutabki kolmas troofiline tase, et me mullaks saaks. Kõik orgaanilised jääkained siia alla kuuluvad lehmasõnnik kui ka surnud hunt lagundatakse lagundajate ehk destruentide poolt. Mullas lihtsamateks anorgaanilisteks ühenditeks. Need on siis toitained, mida tootjad ehk taimed saavad uuesti kasutada, et muuta anorgaanilised ained uuesti orgaaniliseks. Ehk kõik algab otsast peale. Samas, hetkel vaatasime ühte sirget ehk lineaarset toiduahelat. See on muidugi väga lihtsustatud mudel. Tegelikult on elu palju keerulisem ja mitmekülgsem. Päris elus ühes looduskeskkonnas eksisteerivad toiduahelad, põimuvad omavahel ja moodustavad toiduvõrgustiku. Mida rohkem selles võrgustikus niite ehk toiduahelaid on, seda tugevam ja liigirikkam on selle koha ökosüsteem. Eelnevalt kirjeldatud toiduahelad ja toiduvõrgustikud on mudelid, mida kasutakse sellise nähtuse nagu aineringe kirjeldamiseks. Aineringe on protsess, mille käigus elut ainest tekib orgaaniline aine ja liigub ökosüsteemis läbi erinevate organismide. Aga ainega koos liigub ka energia. Ja sellest tuleneb energiaringe, mis selgitab, kuidas elusorganismid seovad ja kasutavad saadud energiat. Ja selle kirjeldamiseks kasutakse ökoloogilist püramiidi. Püramiidi alumine aste ehk energiaringe esimene lüli on tootjad. Tootjateks on kõik taimed, vetikad, protistid ehk need, kes muudavad päikese energia keemiliseks energiaks. Kui keegi sööb omakorda ära tootjad, siis see energia, mis on tootjatesse salvestunud, liigub edasi järgmisesse organismi. Osa sellest energia, mis söömisel saadi, jääb tarbija organismi. Aga suurem osa energiast hajub soojusena õhku. Energiajäävuse seadus ütleb, energia ei teki ega kao, vaid muutub ühest liigist teise. Ja nii on ka ökosüsteemide energiaringes. Osa tarbit energiat jääb organismi, suur osa kulub lihtsalt meie elus hoidmiseks ja eraldub soojusena. Kõige alumine püramiidi aste on tootjad ehk autotroofid. Järgmine aste on taimetoidulised organismid ehk herbivoorid. Segatoidulised ehk omnivoorid on üldiselt eelviimasel astmel, aga mõnel juhul võivad nad olla energiaringes hoopis samal astmel, mis herbivooridega. Näiteks rebase puhul. Kui ta sõi ainult mustikaid ja hunt sõi hiljem tema ära, siis rebane oli teisel astmel. Aga kui rebane sõi jänese, siis ta on aste kõrgemal ehk kolmandal astmel. Igal juhul kõige tipus on kiskjad ehk karnivoorid. Nagu juba jutt oli, siis neid nimetakse tippkiskjateks. Mis te arvate, kui palju energiat see kõrgema astme organism söödud toidust omistab. Noh, et kui jänku sööb taime, siis kui palju sellest taimest saadud energiat tema keha omistab? Kõik, enamik, pool. Tuleb välja, et energia ülekanne ühe püramiidi tasemelt teisele ei ole eriti säästlik. Ainult 10% toidust saadud energiat talletakse organismis. Ülejäänud 90% hajub soojusena õhku. Ehk siis sellest biomassist, mis sisse söödi, salvestub ainult 1/10. Seetõttu on ka saakloomi alati rohkem kui röövloomi. Ja ka toiduahelid ökosüsteemides ei saa olla väga pikad, sest energia saab lihtsalt otsa. Teeme ühe näiteülesande. Võtame mingi karnivoori, kes kaalub 40 kg.
palju vähem kui mina. Noh, siuke väiksem hunt, kui palju tal on vaja energiat ja seega organisme, keda süüa, et elus püsida. Kuna hunt on karnivoor ehk kolmanda astme tarbija, siis ta peab sööma vähemalt 400 kg erinevat omnivoore ehk teise astme tarbijad, et üldse ellu jääda. Et teise astme tarbijad ehk omnivoorid jääksid ellu omakorda, siis nad peavad sööma vähemalt 4000 kg esimese astme tarbijad ehk herbivoore. Ja jällegi, et selleks, et 4000 kg esimese astme tarbijat jääks ellu, siis nemad peavad sööma vähemalt 40 000 kg produtsenti ehk tootjaid. Ehk siis ühe 40 kilose hundi ülepidamiseks on vaja 40 000 kilo ehk 40 tonni taimi. Ja sellest tulenebki see, et miks looduskaitse aluste tippkiskjatele on vaja nii suuri kaitsealasi? Selleks, et lõvi või tiiger saaks ära elada ja toita ära ka oma järglased, on vaja väga suuri territooriumi. Aga kus selles aine- ja energiaringes ja toiduvõrgustikus asub inimene? Inimene on omnivoor. Ehk oma eluks vajaliku energia saamiseks kasutame toiduks nii taimset kui ka loomset toitu. Te võite vaid ette kujutada, kui palju toitu peab tarbima inimene oma elu jooksul. Nii taimsed kui loomsed, et kasvada ja hoida ennast töös. Nüüd mõelgem sellele, et inimese on maailmas peaaegu 8 miljardit inimest ja me kõik tahame süüa, et elada. Toidu tootmine mõjub keskkonnale üsna laastavalt ja selleks, et saaksime süüa endale meelepäraselt liike, hävitakse metsikult ökosüsteeme, et luua põllumaid ja karjamaid. Kõige rohkem kahjustab keskkonda veise liha söömine, kuna veiste kasvatamine võtab kaua aega ja nende sööda kasvatamiseks vajab omakorda rohkem ka põllumaid. Toidu valikul võiks eelistada pigem taimset toitu või vähendada liha tarbimist, sest tegelikult vajame nädalas umbes rusika suurust liha. Hetkel inimene tarbib liha üle ja see tekitab rõõmsalt meil väikeselt ökoloogilist katastroofi. Või muuda oma liha tarbimist. Lihadest eelista pigem linnuliha või kala, sest nende 1 kilogrammi liha tootmiseks kulub drastiliselt vähem resursse kui 1 kilogrammi veise liha tootmiseks. Näiteks, 1 kilogrammi linnuliha tootmiseks kulub umbes 10% energiast, mis kuluks sama koguse veise liha tootmiseks. Kergemate ökoloogilise jalajäljega toitude eelistamiseks on veel häid põhjuseid. Kui energia liigub mööda energiapüramiidi üsna ebaefektiivselt, ainult 10% energiast talletub organismis ja 9% haitub soojusena, siis saasteainetega on teine lugu. Keskkonnamürgid, nagu raskemetallid, näiteks elav hõbe ja plii, ning taime ja putuka mürgi jäägid kogunevad organismi. Sest neid ei kasutata seedimises ära ja need kanduvad järgmisele tarbijale üle 100%-lised. Seega, mida kõrgemale troofilisele tasemele liigume, seda rohkem mürke organismis ladestub. Seetõttu on kõige rohkem mürke kogunenud just liikidesse, kes on toiduahela tipus. Näiteks Eestis hukkuvad merikotkad ja tema järglased sagele just toidus saadud plii mürgituse tõttu. Seepärast ei soovitata tarvitada toiduks liialt palju tuunikala, kuna ta on suur kala, kes toitub väiksematest kaladest ja mürgid kogunevad tema organismi. Süües tuunikala jõuab see mürk ka meie organismi ja ladestub seal. Pikaajalise tarbimise jooksul mürgid kuhjuvad ja hakkavad tekitama terviseprobleeme. Ka juba selle tõttu, et iga kõrgemas toiduahela astmes on salvestunud organismist rohkem mürke, võiks eelistada toiduks võimalikult palju taimset toitu, kus on mürke ladestunud vähem. Tundub ju lihtne ja loogiline, eks? Seda see ongi, aga peame meeles pidama, et see siin oli vaid lihtsustatud mudel ja päriselus on kõik seosed palju keerulisemad. Kokkuvõtvalt, vähenda oma liha tarbimist,
sest me tegelikult ei vaja igapäevaselt iga toidu kõrvale liha. Samuti saad päris hästi vähendada oma ökoloogilist jalajälge, kui valid näiteks veiseliha asemel kanaliha. Ehk sa ei pea loobuma lihast, aga tee teadlikke valikuid. Head kokkamist ja head avastamist toidumaailmast! Ja muidugi me ei saa jätta siin lõppu ütlemata, elame veel!